Also her, ich bin jetzt wieder ganz unruhig do rum, du. Also, muss mal gucke, wen ich do arufe kennt, her. Muss Bichelche her, du. Oh, was hämmer dann do? Moment mal. Oh, das Bichelche. Oh, komm, do hämmer's Bichelche. So, Achtung, und jetzt gucke mer mal. Ja, das is die Dings do, ne, das is nix do. Dann nemme mer mal do die, oh, die, na, ob die Petra, ne, das is jetzt nix so, aber, oh, do die Gabi, oh, die Gabi, mein Lieber, das war eine, oh, lieber Gott, oh Gott, oh Gott. Na, do ruf ich mal an, die werd jo noch dieselb Nummer habe do, wie frieher do, ja? Also, jetzt tipp ich mal, Moment. Ja, vielleicht is se daheim, es wär ja schee. Also, ah, hallo Gabi, ich bin's, de Karl-Heinz, ja, was? Kennscht mich nimmi? Ah, ja, du weescht doch noch. Damals do, im Summer, im R4 hinne drin. Was? Das war net de R4. Was? Also, ah, do war's de R5, genau, ja, ma, ah, jo, klar. Un weescht jo, immer R3 dabei. Jo, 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 jo. Ach Gott, her, ja, Gabi, wie geht das dann so, hä? Ja, gut, ah, schee zu heere, her, ach ja, was, verheirat bischt? Ach Gott, her, hoscht du aa geheirat dann, ja? Aha. Ach so, ja, ja, ja. Ja, un was, Moment mal, was, du hoscht, was? Du hoscht de Helmut geheirat? De anner vun de B-Klass, du? Ah, her, das versteh ich jetzt awwer gar net. Ah, der war jo schwul. Hä? Was? Der is immer noch schwul? Ja, un du hoscht den geheirat? Das versteh. Ach so. Ah. Der dut gut koche un dut putze un so. Naja, also e bissel dich durchputze kennt ich ach. Ja, un das annere so, hä, also, weil ich muss ganz ehrlich sage, also, ich hab heit Zeit do un do kennt ich mol e bissel, ja, mer kennten doch mol e bissel zamme fortgeh, du weescht jo. Also nix Schlimmes, du muscht, also, awwer, du weescht, ach, mer kennt sich mol widder e bissel unnerhalte un e bissel iwwer de R4, ich mein, iwwer de R5 redde un so. Ah, jo, weescht jo. Also ich muss ach sage, ich hab mich eigentlich iwwerhaupt nit verännert, gell. Ich bin immer noch so voll durchtrainiert, du weescht jo, Sixpack do, ne, un so, gell. Ja, ja, ja. Ja, awwer, ja, de Helmut, jo, de Helmut, jo, das, also ich mein, ich versteh das jo zwar nit so ganz, gell, awwer ich glaab, ich du der ach mol gut so, gell? Hä? Okay. Karl-Heinz von der Hinnergass, der macht jeden Tag die Fraue was? Pass bloß uff, der is an deine Frau schon dra. Karl-Heinz von der Hinnergass, der macht jeden Tag die Fraue was? Pass bloß uff, der is an deine Frau schon dra. Der hat in der Schule iwwerhaupt nix getaugt un mit 12 die Buwe versaut. Alle Mädels waren närrisch uff den, awwer ich war sein größter Fan. Jetzt so circa 20 Johr später is er immer noch de Stroßekeder. Guck der doch den Säckel a, der is jeden Tag an de Fraue dra. Karl-Heinz von der Hinnergass, der macht jeden Tag die Fraue was? Pass bloß uff, der is an deine Frau schon dra. Karl-Heinz von der Hinnergass, der macht jeden Tag die Fraue was? Pass bloß uff, der is an deine Frau schon dra. Ich du der gut, garantiert. Uff die Reifeprüfung war er ganz versesse, hat wochelang im Kino gsesse, alles genau ageguckt, dann war er bei de Freundin von de Mutter guckt. Die Fraue sin im nerwees un die Männer wern aa net bees. De Säckel is schon widder do, de Karl-Heinz steht vorm Dameklo. Ah! Finger weg! Karl-Heinz, du! Oh, sa, sa, sa! Oh. Schäm dich! die Fraue. Pass bloß Finger is es net. Der is an deiner Frau schon dran. Karl-Heinz von der Hinnergass, der macht jeden Tag die Fraue blass. Pass bloß uff, der is an deiner Frau schon dran. Karl-Heinz von der Hinnergass, der macht jeden Tag die Fraue nass. Pass bloß uff, der is an deiner Frau schon dran.